Асхыс аймаандағы Халарлар аалы улуғ чоллардаң тастыхти турча. Анда кізілер чуртапчатхан 10 на тура. Чуртағҷыларға чол хомай сылтаанда аалдаң сығып аларға уғаа сидік полған. Пылтыр Кызлас аал чӧбі пічіктер тимнеп, республиканың транспорт паза чол хони министерствозының программазына кіріп алған. Пӱӱл чайғыда Кызлас — Халарлар чол наачылалып пастабысхан. Прай тоғыстарға 1 миллион 600 муң салковай кӧрілген полған. Че нименең олар паазы пылтырғызынаң тиңнестірзе, тың ӧс парыбысхан. 200 муң салковайны аал чӧбі позының чол чыындызынаң хосхан. Ӧӧн тоғыстарның пірсі — чолның тӧзегін кӧдірібізері. Часхыда хар хайылза паза чайғыда чӱзен аңмырлар тузында чазағ даа, машиналығ даа чӧрҷең оңдай чох полыбысчаң. Хысхыда тізең, ідӧк аар-пеер сығып аларға сидіксіністер полҷаң. Хысхы времяда мында хардаң заметать полча, пу ӱзӱннерде обычно, особенно. Тоже трактордаң постоянно аарлаҷаңмыс. Ну, ам кӧмес олар, кӧмес нимес, но чолды кӧдірібістілер, кӧні идібістілер. Тың хайди сахпасха кирек харға. Ну и всё равно аарлаҷаңмыс, хайди, хайда паразың, анда ниме чоғыл, чох чоғыл. Ӧзеннердең аххан наңмыр паза хайылған хар суу чолны анда-мында чуубысчаң. Амды ол пір орынҷа ағар. Чол алтынҷа ӧнетін бетон труба салылча. Прай чолның узуны 2 километр 400 метр. Ағаа 2200-че кубометр хая тас урул парды, амды аның ӱстӱне хум паза ох сай урулар. Халарлар аалындағы чон мал-хус тудып чуртапча. Аал чуртағҷыларының паза пір сурыныс — тасхар чарытхылар турғыс саларға. Кызлас аал чӧбі прай кирек тимнегліг тоғыстарны ит салған. 15 кӱн пазынаң уже должны, ниме, подключать поларға пісті. Ахча тӧлеп салғабыс прай. Аннаңар пу, мында планируется прай ӱс лампа ортазында, аал ортазында и по краям. Ондырарға, как бы, постары жительдер ӱс лампа сураннар, турғыс салып аннаңар. Чол чӧрізі пар аал андағ ла тастых пілдірбинче. Онҷа кӱн пазынаң Халарлар паза Кызлас аразындағы чол тимге сых парар. Ол орындағы чонның чуртазын ікінҷілес чох кӧріндіре нииктебізер. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.